Good morning. Mali pa yung adlaw utol ka ginigugma nga makabalik taliwat no sa atong pagtuon. Well, kahapon sa atong pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, ginatun-an naton ang unang nga bahin sa aton nga introduction o sa aton nga observation sa pagtuon naton, stop worrying and start living. Kaya sige po sa aton nga bago nga series of lesson tun-an nga gintulok naton ang kamaturan learning to feel good about life. Ma-pray kita. Ginoo, salamat gid sa sininga aga. Salamat nga makatuon kami sa pulong nimo. Ikaw karon magapakamay sa amon amay. Patawaran kami sa paglapas Ginoo. Ubdi kami sa adlaw. Napunamon ni Kristo Jesus. Amen. Ginatanton kahapon ang unang bahin sa aton introduction or observation sa aton nga topic, stop worrying and start living. Kaginto naton ang inang subject, worry is irreverent. Kaya nasa po nato, nang abahin, kung nara ka nagali sa problema, ara ka sa muna ang kahimtangan, nalipat ikaw that God is working and still control sa nga itong tagsak mga buhi. Natulog ko na ito sa adlaw, ang ining ikaduwayang abahin sa nga itong pamalandong sa pulong si Ginoo, ang ikaduwab yan. Worry is irresponsible because it wastes our energy. Ginausikan niya ang aton kusog, ang aton nga time, ang aton kalipay, ginakuhaan niya so that we don't have the energy we need for constructive and creative problem solving. Kaya tungod siya, nadula na, kagwala ka sa mimo, kundi gapalibo ka na lang sa butang eh, hindi mo kinanglan pagapaligban. Worry wears us out and burden us so that we don't have what it takes to know how to overcome situations in our lives. Ago din aton mo overcome aton sitwasyon. Ago di ka kapangunahuna kung anong himuuni mo. That's why puno ka sa pagpalibog. Worry wears us out and burden us so that we don't know and we don't have what it takes nga aton gusto kag dapat ni baluan. Ago mo overcome naton ang aton situations. Worry is irresponsible. Mari ka tatlo. Worry is irrelevant. We need to notice about worry is. Ano ba ang pagpalibog utod? That is irrelevant. It cannot change anything. Experts have estimated the 40% of things we worry about will never even happen. And 30% of things we worry about are things from the past. 40% way katabo, 30% sa toy paligban, ang mga butangan naman nagliligad na, ang motoy na paligban. And 12% of our worries are about health, when nothing is actually wrong with us. And 10% of things we worry about are too petty and insignificant to really affect our future. Butsilingon, utoy higugma. That only 8% of the things nga atong ginapaligban nanungod sang legitimately deserve our concern and thought. Imagine mo ha, kagamay lang gali sa tuntuod gid naton nga ginapaligban. Gamay lang, jutay lang gali ang tuntuod naton ginapaligban. Ginapaligban naton ang mga butang nga hindi man lang maglatabo. Ginapaligban naton 30%, 40%, the things that cannot happen. And 30% the past, ang mga nagligad. And 12% are worries about our health, when nothing is actually wrong with us. Wala masang malain. Wala masang lain yung matsag mo, pero kung palibog ka sa health mo. And only 8% ang tutuod gid nga imo ginapaligban. Worry is irrelevant. Worry is irresponsible. Worry is irreverent. And thus an enormous amount of harm. Worry, as man put it, utod gani gugma, ang pagpalibog naton kaangalan na nga nagapungko ka sa rocking chair. It gives you something to do, but gets you nowhere. Di ba? Ang rocking chair pungko mo, do ko nami sa matsagan mo, do matsagan mo, hindi ko di ka makanto, pero ara ka lang madagyapon, do pariyo lang na dira. Amo ni utod. Ang aton nga worry nagkuga sa aton o kung nagpalibog lang man kita.
and to be pulled in different direction. It will pull you in different direction so that you won't know if you are coming or going. You know what? Medical research. Nagpakita sa aton ang medical research that worry can break down our resistance to disease and can cause medical problems and digestive organs and the heart. Sa sobrang imo papalibog utod, ang ginaigo dra amo ang imo nga mga internal organs. Amo na nga gamasakit ka. When you worry, ka sobra palibog mo, naka-stress ka na, depressed ka na, basta mo sakit mo tiyan, do wala ka sang gina, wala ka masang gikaon, pero lain matsag mo, hindi na mayo imo kimtangan because of worry. Ginaigo niya imo digestive organs, ginigo niya imo heart. So, with that in mind, let's ask ourselves, how can we overcome worry? Paano ako ma-overcome ang pagpalibog? Paano ako ma-overcome ang worry? I want to share with you three principles for overcoming worry. Kaya paday ka lang maglantaw din sa morning devotion. And starting tomorrow, I will start the first principle for overcoming worry. Shall we pray? Ginoo, salamat gid sa imong pulong. Salamat sa imong pagyamba sa amon namay. Forgive us, Father, sa amon manimo sa last tubangan nimo. And then, Father, we pray. Gaya masakit kami, galain matyag namon, is because ang amon nga ginabatsyag nga worry. We worry about the things hindi man naglatabo. We worry about the things nga hindi man kinanglan. Lord, help us to overcome worry. Buligi ginoong tanan sa amon si ginadlaw, na punamon ng Kristo Jesus. Amen. Madami salamat sa pagpunin mo sa aton pagtuon. Buwas, suguran paglantaw ang principle on overcoming worry. God bless you.